Yes, yes. Buenochi, buenochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Uh, nos ta directamente for di stadion di Antonio Trinidad pa nos bai trece bo eh, partido final nan pa loke ta trata Copa ABC. Ami ta Renny Winklar. Nos ta di Bos di Boneiru manera custumber pa trece bo e narracion cu bo a custuma cune, esun cu ta sona te den bo curason. E momentonan aki e fanaticonan, e publico ta yegando poco poco stadion, pero ya nos por bisa bo E wega pa di tres i kuater lugar ku tin ku bai entre Vespo i Real Rincon ya nos ta mira e arbitonan presente kaba kanti liña. E ekipo di Real Rincon tambe ta presente kanti liña. Naturalmente Vespo tambe lo sali djis aki. Nan tambe lo ta kla pa nan subi tereno pa nan bai bataya pa e di tres puesto pa loke ta trata Kopa ABC. Presentá, organisá pa Indebon i tambe Federashon di Futbòl di Boneiru, FFB. Un transmishon ku ta bai yegau pa kortesia tambe di Multipost Toshiba, Sicilia Motors i tambe Wega di Number di Boneiru. Nos a haña e alineashon di e dos ekiponan ya fe trempan awe un forma profesional traha nos haña nan den nos app. Nan a fasilitá nos for di trempan ke mei awe mi por pasa riba nan rápidamente pa bosnan, pa bosnan sa kon e dos ekiponan aki ta ku kua ta e hungadornan ku nan ta bai sali kuné. Nos ta bai bisa bo ku Vespo lo sali ku James den gol, nan ta bai defendé awe ku nan kuater hòmbernan pilar ku ta Gato, Anthony, Nan tin den parti med parti sentral kaminda bo ta haña Rashid ku Casper. Nan dos ta e parti ku ta bai den e parti defensanan sentral. I riba e banda robes bo tin Sanchez. I mesora tambe nos tin ku bisa bo den e parti di mediokampo West bo ta bai usa sinku bolante awe sinku persona den mediokampo. Cualnan ta Marlon, El Chamo, bo tin Jandino tambe ta forma parti di e mediocampo hunto cu Shando cu lo bay hunga posicion number 6 y bo tin Gijo cu ta Steva y tambe Pampu. Nos tin Beto Pampo ku tambe ta den parti di mediocampo i atakando nos tin Beto Trinidad ku ta e parti ku tin e parti ofensivo den linea di atake men. Vespo ta un posishon di sinku kuater sinku uno esei ta e posishon e opstelling ku nan ta bai kuminsá kuné i asina pa wak ku nan por bai kas ku e posishon number tres i tambe nos por mira esaki komo un revancha pa loke ta trata e final ku nos a mira di e dos ekiponan ke aki na Boneiru durante di kampionato di FFB i awe nan dos ta bai bataya si mi entera si nos konta kuantu bia nan a topa otro. Nan a topa otro e aña aki dia di Rincon un bia. Nan a topa otro durante kampionato den buelta di seis nan a topa otro, den buelta di kuater tambe nan a topa otro i den e gran final nan a topa otro. Awe nan ta topa otro den Kopa ABC tambe. Esei ta pa loke ta trata Vespo. Pa loke ta trata Real Rincon, pero mientras tanto prome nos bai pa Real Rincon lami duna awe suplentenan di Vespo. E suplentenan di Vespo ta solo e suplentenan ta e keeper ku ta Marnik Cecilia, nan tin Justin Trinidad, Leonard Leonard Clemencia, Eonard Yanga, Rudolf Felix, Kurtley Piard i Jurvel Clara. Esei ta e suplentenan ku di ekipo di Vespo. Na e momentonan ku e dos ekiponan ta subiendo tereno huntu ku e arbitonan, tambe nos ta pasa ora mes ora pa duna bo pa loke ta trata Real Rincon tambe. Real Rincon la sali awe den gol ku Sifmar Santiago. Nan ta bai defende nan liña di kuater pilarnan den defensa ta Cedric Blanken, Marnix Estacia, Jamison Santiago i Nonny Beaumont. Tambe nos tin, laga nos mira. Den parti di medio campo, nan tambe ta bai hunga ku sinku hòmber den e parti medio campo, kual ta Matthijs Soliana na posishon number seis. Dilanti Matthijs bo ta haña Nathan van Arneman ku Jonathan Libiana i bo tin Robel Frans riba un banda, e banda nos bisa den e kaso ku e banda drechi i Fabio Hirik ta bai move riba e banda Robes. Anto den e parti ofensivo awe nan ta bai sali ku un hungador ku probablemente ta prome bia bo ta bai tende e nomber aki den Real Rincon ku ta Redion Noor. Esei ta e hungador ku ta bai move den parti ofensivo pa ekipo di Real Rincon. Riba den nan suplentenan nos tin Rutger Todey, Zacarias Lopez, Simeon Celestein, Byron Aramendis, Quently de Palm, Kevin Paula y Terrence Frans. Esey ta e suplentenan pa Real Rincon. Riba tereno nos ta mira cu Real Rincon ta bay sali manda direccion. Sí, Real Rincon ta bay sali manda direccion zuid, manera nos ta mira aki. Tambe nos ta mira Rivespo ta bay manda direccion noord. E refri principal djawe pa e partido aki ta Norberto da Silva. E ta asisti na liña pa Jerwin Gil y e asistencia ta Glenson di dos asistencia di refri ta Glenson Bernabela y e fourth official ta Reynold Mariana. Esey ta loke ta awe ta fungi como match commission Rugo Semper. Asina. Tur cos ta cla. Laga nos ban wak prepara pa e awe no sinti falta di no ah si el a yega caba el a yega caba el a yega ke men dice ki rato nos team ta completo pa asina trece e narracion cu semper ba gusta esun cu ba custuma cune y esun cu ba gusta y esun cu ba custuma cune esun cu ta sona te den bo curason anto esun cu a trece tur alegria den tur kas den e islanan ABC. Aki rato nos tin e final tambe, gran final ta bai entre Jong Colombia y Britania. Herman, manera e partido aki kaba, nos ta haña e parti di e weganan, e final pa loke ta trata Copa ABC. Tur kos ta kla ku e dos ekiponan riba tereno. Nos ta kla pa bai duna bo e narashon Di manera semper bo a kustumá kuné a traves di Bos di Boneiru 94.7 tur su plataformanan nos ta bai tresele pa bo i pitaso e bala kuminsá lora riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad den e parti defensivo ekipo di Real Rincon nan tin e bala den nan poder nan ta awor e ta drenta den e parti medio campo ku Oliana ku ta entreg'el na Jamison Santiago Jamison Santiago mas dilanti pa Van Anneman awor e ta bai na e banda drecha e ta haña Blanken Blanken ta bai purba entreg'el na Fabio Irek kual ta resulta un sake di banda na fabor di Real Rincon ora ku Jandino yega hinka pia mesora. Bala ta den tereno un bia mas. Rashid ta domina den parti defensivo pa Vespo. E ta entreg'el na Marlon, el Chamo. El Chamo mas patras pa Seintje. Seintje no ta kontrola e bala bon, e ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon awor den tereno di ekipo di Vespo. Oliana ta tok'el dilanti buskando Fabio Irek, nan ta pone Fabio Irek abou. Nan ta buta Fabio Irek abou. Ta bira un tiro liber awor pa Real Rincon. Bos di Boneiru 94.7. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. E kos ta trankil ainda. E cruce ta bini rand den area. Portero James ta sali. James tin e bala den su gobi. Nos ta gana un minuut mas 30 secondo. Un saludo pa Sharita Silva piloto aki den Stadion Wak mi. Hopi hende kier a mira e kara aki. Wak e ate aki. Ta mi mes. Waraketo. Nos no ta number un. Nos no ta number dos. Ni tampoco number tres. Nos ta nos mes. Mientras e bala ta cerca Nonny Beaumont. Tocando patras. Ata Santiago ke bala mei mei. E ta duna e number seis cu ta Oliana cu ta bay cu un pase largo riba e banda drechi. Subiendo Blanken. Coriendo Blanken pa teniendo e bala den tereno. E ta opta pa cruza mesora. E prome tiro di skina ta cay na fabor di ekipo di Real Rincon. E korte wegennan ki ta yega bo pa kortesia di Multipost Toshiba. Un saludo pa mi amigo Karel Domacassé di Multipost Toshiba. Tambe pa Max Sicilia di Sicilia Motors. Tambe nos tin Weki Number Boneiru ku ta kompañá nos i naturalmente Nos tin tambe FFB, Federashon di Futbòl di Boneiru, huntu ku Indepon a hasi e transmishon aki tambe posibel. Tiro di skina ta bai wòrdu kobrá abou den área. Akinan un tiro ta bin abou, rebortando den hungador defensa di. Vespo, nan ta saka e bala mesora, dominá pa Marlon riba e banda robes, e ta entreg'é na Chando. Chando tokando patras ku Rashid Trinidad, tokando pa James. James ku e bala, James ta sali, tin ku laga e bala bai, e ta dal e largu dilanti, kita akinan pa Blanken, kabesá pa Fabio Hirek, dominá pa Van Arneman ku ta tokando patras pa Sentiago. Sentiago ta briel riba e banda drechi, e ta haña Eustacia ku ta E hungador Marnix Eustacia ku ta entreg'el e mesora na Libiana ku a toka pa su portero ku ta Sentiago. E ta entreg'é mesora tambe n'e otro Sentiago. Aki na na Anthony ta e bala pero su pase kòrtiku kita pa Noor. E ta entreg'el na Nonny Beaumont atakando Real Rincon pero Gato Anthony ta yega Rubentley Anthony ta yega na tempu. Nan ta tumb'é tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. Vespa ta bisti tur na kòrá, na esei ta e uniform tradishonal di Vespa, kòrá ku blanku. Awe Real Rincon ta bisti tur na pretu, normal e uniform e kolornan adi, e kolornan normal di Real Rincon ta blou ku blanku. Nos tin Chando ta dal e bala duru dilanti bon pa Chamo, Chamo ta riba e banda robes pero e ta pèrdè e bala akinan ku Eustacia ku ta entreg'é na e hungador libiano ku no por a kontrolá. Gigio, nos ta mira ku Steba a kuminsá e partido i Deto a keda for di e partido. Aina nos ta Casper ta buskando Gilbertson Piar, Piar kambiando e bala. E ta pèrdè el ekina ora ku Blanco ta sak'el entregando e mesora na Irek, pero Chambo, Chando ta haña e bala mesora duro buskando Pampo den área grandi portero Sifmar Santiago ta sali tin e bala den su gobi e ta sak'el e mesora pa Rowel Frans. Roa ta entreg'el na Oliana ku ta birando kara buskando Libiana. No, e ta opta pa bai pa e hungador Eustacia. Marnix Eustacia awor si ta buska Libiana. Libiana ta bira bai riba e pia drechi pero e ta bolbe bek riba e pia robes. E ta kambi'é riba e banda robes. Dominá akinan pa Ruwentley Anthony di Vespa. E ta entreg'é na Jandino. Jandino pa Giberson sin piar ku ta saka e bala. E bala ta dal den kurpa di Noni sali na banda na fabor di ekipo di. Vespo. Bek den tereno, Ruwentley Anthony tocando meimei tereno cu Jandino. Jandino cambiando e bala completamente taña Sentje riba e banda robes. Sentje ta traha pa tene e bala den tereno. E su so cu su so ta bringa cu e bala. E bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Ku ya e bala ta bek den tereno serka Marnes ku ta entreg'el na Sentiago. Di e parti defensivo Real ta saliendo, entregando na Oliana. Esaki ta Matthijs Oliana. Oliana ta tok'el dilanti pa Hire. Fabio Hire ku tremendo gol djabièrnè. Tremendo tiro liber. E bala domina awor pa Nathan van Arneman. E ta purba na bai laga dos hungador. E ta bringa e bala, e ta sigui bai pero yegando trempan e hungador ku ta Piar. Gilbertson Piar. E bala ta bira un tiro di skina na fabor di Real Rincon. E di dos tiro di skina pa Real Rincon. Nos ta hungando seis minuut, e partido ta empatá na sero. Pa abo ku ta skucha nos atraves di e frekuensia di 94.7 FM stereo. Anto naturalmente nos oyente, nos televidentenan ta sigui nos riba nos otro plataformanan ku ta Facebook, YouTube. Saifi, Canal 6 y Telbo, Canal 74. Vespo saliendo riba e banda robes cu Marlon Chamo. Entregando e bala na Rashid Trinidad cu ta cambia riba e banda drechi pa Piar. Jefferson Piar tocando patras pa Ruwentley Anthony. Mesora ta bay bek cerca Rashid. Rashid ta purba na entreg'el na Chano. E ta logra haña Chano. Awor Chano ta bay pa Casper. Casper ta dale largo dilanti. Chamo na careda. Coriendo Marnix Eustacia. E ta ta e bala, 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 e tin ku tene den tereno, nan ta bringando, tin un tenementu di Chamo. Marlon ta tene, Eustacia ta haña un tiro liber na su fabor. Sero pa Real, sero pa Vespo, esaki ta e narashon ku ta zona te den bo kurasbon atraves di Bos di Boneiru 94.7. Djis aki ratu tambe bo ta haña e gran final di Kopa PCI pa bo mira entre ekipo di Britania tambe ekipo di Young Colombia. Sigur lo bay bira un tremendo partido. E bala ta cerca Jamison Santiago den parti defensivo riba e banda robes su toke dilanti domina pa Rowel Frans. Rowel buscando Noor. Noor no ta controla pero Libiana ta yega e ta perde bala kinan arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Real Rincon. Nos a mira nos colega Siki Couch djis aki rato tambe ta join nos den e transmision. Y asina e ta duna bo e parti di e. Desaroyo dje partido. Van Anneman entregando e bala na Beaumont. Van Anneman Roel Frans bek pa Van Annemal ku ta Nathan. Awor e ta haña Oliana. Matthijs ta dale filtrele buskando einan e hungador Noor pero e bala ta sali na e liña final. E ta bira sake di gol na fabor di Vespo. Vespo. Awor Rashid den parti defensivo e ta bira pone bala riba su pia drecha e ta entreg'é un poko dilanti na Chano. Chano ta entreg'é bek na Rashid ku ta kana bai riba e banda robes buskando Seintje. Seintje ta entreg'é e bala bek na Rashid. Rashid ku trankilidat meimei tereno pa Chando. Chando Piar buskando Casper. Casper ta sigui kana, e ta sigui avansá, e tisando kara wak, e ta lanta speed, e ta move, e ta entregá e bala na Ruwentley Anthony. Ruwentley ta bai patras bek e bala pa Rashid. Rashid ta dominá, e ta drenta den sírkulo sentral, e ta kambi'é awor pa Seintje riba e banda robes. Seintje tokando meimei bunita pa Jandino. Jandino ta entreg'é na Chamo. Chamo Marlon mas patras pa Seintje, Seintje ta bai bek den defensa, aki ta haña Rashid, Rashid ta tok'ele pa su portero ku ta James, James avansando bek pa Rashid, e ta toka, Rashid ta entreg'é meimei den sirkulo sentral pa Chando ku ta dal e pase largu poniendo Pampu na kareda pero e pase ta yega te den man dje portero ku ta Sifmar Santiago. Sero pa Real Rincon, sero pa Vespo, nos ta hungando nuebe minuut mas 25 secondo. Meimei tereno Oliana, bek pa e portero ku ta Santiago, hañando Marnix, esaki ta Marnix Eustacia, buskando Libiana ta dominá. E tin espasio p'e kana den medio kampo, e ta laga e bala pa Fabio Irek. Irek ta kana bin meimei tereno. Den medio campo e ta lanta speed, e ta cruza bai laga Marlon, e ta sigui cana, e ta dale den curpa di Ruwentley Anthony, el gato ta bai ke bala, el gato ke bala, e tin cu laga e bai, e ta kita bai laga van Nathan van Arnhem, e ta buscando Pampu, Pampu ta mishi cu su prome bala, Pampu ta domina, e ta poniele riba su pia robes, e ta entregele na Jandino cu ta laga e bala bula, pensando, keriendo cu Seintje a sigui core, pero Seintje a keda patras y Marlon tampoco no tabata ta riba e banda robes pa ricibi e bala. El a bira un sake di banda ku a wòrdu kobrá rápidamente. Ta serka Marnix Estacio ku ta lag'é bai pa e hungador Oliana. Oliana ta toka, e ta kombiná ku Santiago. Santiago su pase ta wòrdu kitá pa Pampo. Clara! E ta bai, e ta entreg'é bon na Gigio. Gigio ta tira! Esaki ta un promé tiro ku nos ta mira ku ta pasa na banda pa parti di Vespo. No pasó nada. No, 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 no pasó nada. Ela ta bisa nos ku narashon ta bai un tiki trankil. Klaro, shona, nos a dal dos dja bierne. Anto abi nos tin ku dal dos mas. Ke men esei ta nifiká nos mester sosegá e bos pa ora di e gran final. Un saludo pa Josie Maduro di Rincon di Aruba. Un tambe un saludo. Josie ta fanatico di Real Rincon, boso no sa si. Hendenan na Aruba pa nan sa. Un saludo tambe pa hendenan di fanaticonan di Real Rincon aki den Rincon cu no a bin wak e wega. Nan ta sigui wak na television. E bala ta cerca e hungadornan Fabio Irek. E ta dale dilanti buscando Noor, pero e bala ta resulta te cerca James. E portero di Vespo tin e bala den su poder. E tin e bala den su poder. Un saludo pa nos coleganan di Radio Hou tambe cu ta di bishita na Boneiru. Nan tambe ta transmitiendo e partido aki via di radio. Un saludo pa Ricky Martinez y tambe pa Henter su staf ka kompañ'el e awe nan di How Radio. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon, 11 minuut nos ta hungando, yegando 12 minuut dje prome tempo, un partido tene momentonan ke hopi trankil pa ambos banda. Ambos banda ta hungando riba un rust, riba un trankil, buskando, kontrolando, wak bon unda ta e miyon parti of e miyon manera pa nan forma nan atakenan y tog mantene nan parti defensivo fuerte. Saliendo Casper, su toke ta bin pa Pampu. Clara ta purba sali for di Santiago. Clara, bringando e bala ora cu Piar ta e bala. Jamison Santiago ta kita e bala bringando cu Piar. E bala ta sali na banda nos wak ki direccion e ta bira. Sake di banda pa Vespo. Bala saka kita akinan pa Noni. Sake di banda un bia mas pa Vespo. Vespo, bala saká. Aki na Nathan ta buska mooi dal nos ke bala. Sake di banda un bia mas pa Vespo. Ruwently, El Gato, Anthony. Ruwently di su man ta slip. Ta hupia pa donga bala toch. E Jimmy ke bala, Jimmy, Jimmy ta dal Noni ke bala ta sali na banda un bia mas. Asina ki ekipo di Vespo ta kana yega hopi mas serka di e gol defende pa Santiago. E bala saka largu den area grandi, drentando Malon kita di kabesa kinan pa Blanken. E ta kai serka Fabio Ire ke kapitan. Ora ku Fabio ta dal e bala un tiki fo'i su control, e ta bira sake di banda pa Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon, diestres, dieskuater minuut nos ta yegando. Rashid ke bala den su poder, e ta dal un pase largu dilanti, e ta dal Chamo ke bala tumba. Dal Marlon ke bala, e bala ta dal den kurpa di Marlon, Marlon ta bai suela, e bala bira sake di banda pa Real Rincon. Libiana tokando patras pa Oliana. Real Rincon esun ku nos ta mira ku tin mas control dje bala, nan tin mas dominio, mas posishon dje bala. Noni tokando pa Libiana, e ta wanta un ratu, e ta kana bin un poko riba e banda robes, e ta purba sali, e ta wak kon e por harma, e ta toka ku su portero ku ta Santiago, Sifmar Santiago pa Marnix Eustacia. Marnix ta dominá, buskando un buraku. E ta wak, e ta haña Arneman, want Arneman ta lag'el pa Fabio Irik. Fabio no ta hañando konekshon, awor e ta haña Oliana den parti defensivo. Libiana tambe ta te den parti defensivo, e ta haña Santiago riba e banda robes buskando Noni Beaumont. Noni tin kòrtiku pa Van Arneman ta lora sali for di dos hungador, e ta entreg'é na Libiana. Libiana ta dal e Oliana ke bala, bala ta yega tòg serka Irek, ora ku Steiba ta tumba Irek. Tiro liber pa ekipo anto karchi ta bai kai pa Steiba. Jandro Steiba ta haña prome karchi el dje e partido na di diesinku minüt di wega. Prome karchi el ta kai e partido ta empatá na sero. Pa abo ku ta sigui nos atraves di Bos di Boneiru 94.7. Transmishon ku ta yega bo pa kortesia di Multipost Toshiba. Tambe Sicilia Motors. I tambe wega di number di Boneiru. Huntu ku Federashon di Futbòl Indebon tambe ta hasi e transmishon ki posibel. Tokando Libiana ta pasa kita. Libiana ta sigui bai, e hungadornan ta dal den otro ora ku tin un tiru liber na fabor di Real Rincon. Dos hungadornan a dal den otro ku ta pasa nos Ruwentley Anthony i Libiana. Tiro liber pa Real Rincon. E tiro liber ta den e teritorio di ekipo defende pa e parti defende pa Vespo. Libiana ke bala den su poder, kamiseta numero 9, abiendo na bala pa Noni Bomon, e ta bai purba na krusa pafor di e tereno, e ta bira sake di gol, sake di gol, sake di gol na fabor di Vespo. E bala ta sigui drei riba e yerba artificial. Nos bisa ta na nomber di James Pablo Kroon. E ta yega cerca Seintje dilanti pa Steiba. Steiba ta dale dilanti pa rende Marlon na careda. Marlon, bandera bai laira. E cas, e cas ta bon traha di parti di defensa di Real Rincon ora cu Marlon tabata den posicion adelanta. E cas, e cas ta bon traha. Defensa di Real Rincon bon para riba tereno ora cu Marlon tabata den posicion adelanta. Santiago, Jameson Santiago dilanti pa Libiana. Libiana ta dal un pase duro dilanti poniendo Rowell Frans na careda. Rowell ta bai yega e bala. Rowell ta drenta den area. E ta filtr'é pero e ta dal den curpa di un hungador. Ta bin un tiro liber na fabor di Vespo. Ta tumba gato. Ta tumba gato. Ruwentley Anthony. Daimere Casper ta bai ku un pase dilanti buskando Pampu pero kita Pauliana. Aki na. Gilbert. Gibi, Piar, bon pa Pampu riba e banda drechi. Pampu ta domina. Pampu ta purba na sali for di Jamison. E ta keda ke bala, e ta krusa bou pero domina pa Oliana. Oliana ta wak, filtrande, bon pa Libiana ku ta abri e bala na banda pa Jamison Santiago ta domina. E ta sali riba spita alto, e ta bai den atake, e ta lope bunita pa Roel Frans. Roel Frans ta tarda un poko, Chando ta yega i ta saka e bala na banda. Sake di banda pa Real Rincon, empata na sero e partido, diesocho minuut buscando diesnuebe. Oliana ta domina den teritorio di Fiasco, ta perde bala cu e hungador Piar. Ora cu arbitro ta pita, laga nos ban wak kico ta pita akinan, segun mi sake di banda of tiro liber. Nos wak. E bala ta tiro liber, saca rapidamente. Mei mei tereno Libiana ta ricibi den parti medio campo. Su toke cortico cu ta yega cerca Marlon di Vespo. Marlon tocando patras pa su portero James. James isando cara wak e ta bay dal un pase di panorama largo dilanti buscando Sanchez di cabes domina pa Jandino. Jandino awe nos no ta mira mucho den wega. Libiana ta gana e bal un bia mas meimei den circulo central e ta haña Nathan van Arneman cu ta toca patras pa Jamison Santiago. E awor ta Oliana. Oliana ta bay cu un pase abri riba e banda drechi sin direccion e ta sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Cero pa Vespo. Cero. Cero pa Vespo, cero pa Real Rincon. Mientras a drenta den nos caseta di transmision Siki Caucho. Chando ta ricibi den medio campo, ta Lope dilanti poniendo Pampu na careda, pero Santiago ta yega na tempo. Saque di banda pa Vespo. Jamison a rementa e bal y manda pa fono. Fanaticonan tin cu wak bon paso bala por dal bo sin bo sa. Keda wak wega. No wak telefon. Atacando tiro di Chando ta pasa riba e lata horizontal. E ta bira saque di gol pa Real Rincon. Saludo Siki Caucho bonochi. Bon bini den e caseta. Bonochi nos oyentenan, nos t'ei, nos t'ei. Awe pa e partido di tres i kuater lugar anto djis a te gran final aki den nos fiesta di futbol e weekend ku nos a tin tras di loma ku ta pasando aki. Tremendo. Shona, no lubida otro siman tambe tin Copa ABC, pero esei ta konta pa e hungadornan di U diesshete. Esei ta otro siman, esei ta tuma luga tambe aki den Stadion Antonio Trinidad ku ekipo E ekipo di Aruba tin ekipo di Kòrsou, Fiesta ta di Kòrsou. Britania tambe. Britania su U diesshete tambe ta bin Boneiru. I di Boneiru nos tin Real Rincon i Uruguay Titans. Esei ta den Copa ABC otro siman ke men rabo. Pitazo un tiro liber ku un tiro liber pa ekipo di Vespo. Nos ta bisa, nan ta bisa por bira peligroso. Un tiro liber ku por bira peligroso of ku ta peligroso kon ku bo ke pa bo bis'é. Kua nan sigui? Por bira peligroso ta. Por bira peligroso. Of e ta peligroso. E ta peligroso ta. E ta di atencion. Si, si, ta sigur. Sigur, sigur, atencion, sigur, sigur. Tres hungador di Vespo tras e bala. Tur tres ta tirador di tiro liber. Nos tin Rashid Trinidad, nos tin Marlon tambe ta tras e bala y Jandino. Jandino ta un di esun ku ta tira bastante duro. Rashid nos ta mira ta kla pa kobra. E ta lag'é pa Jandino ku ta tira duro den man dje portero. A bisa bo to. Sí. A bisa bo to. Den parti defensivo, Marnix un pase kita kinan pa Chando, pero Oliana ta na tempo, e ta dale duro dilanti, poniendo un corredor na careda, pero e bala ta yega te cerca James, ora ku tin un pitazo di un tiro liber. Correctamente. Un pitazo di un tiro liber. Anto despues bek esaki pa infraccion a sirbi Oliana. Ok. Nathan Arneman bringando e bala ku Pampo, e ta gan'é tòg, e ta bira bai. E ta pèrdè bala aki na ora ku Pampo ta gana e bala. Pampo su pase kòrtiku. Pampo ta pèrdè bala pero Gilbertson piar ta ei. E bala bringando kinan, Gilbertson ta bai, ta tok'el pa Steba. Steba ta dominá pero kinan Robert ta slice kita bunita, entregando na Arneman, tokando patras pa Libiana, saliendo ekipo di Rincon den nan parti defensivo ku Estacia. Estacia ta tok'el kòrtiku pa Libiana. Libiana ta gana bai, ta kapin riba su pie robes, e ta sigui avansá. E ta dal un pase largu dilanti poniendo Noni Bomon su so ta koriendo den e área e no ta por yega e bala. Un un tempu, un tempu si Noni por a yega e bala ei. Un tempu, pero awor aki no mas. Sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Pero e pase e intencion di Libiana tabata bon. Bala ta sigui drai riba yerba artificial saliendo cu Rashid Trinidad. Un saludo pa Obi. Obi yega na caseta. Saludo pa Obi Winklar. E bala ta den parti defensivo cerca James, e portero di Vespo tocando cu Casper. Casper ta avansando, subiendo cu trankilidad den te su mes teritorio. E ta bay cambia di panorama. E bala ta cay bon cerca Senche cu no por domina. Mi ta kere Renny y nan Senche lo a pensa cu e defensa ta bay mishi cu e bala, anto el a pas'e toch anto leña di bay di bia riba dje asina cu e no por a domin'e. Si no ta den peliger. Nunca, nunca no entrega. Jamison Santiago tocando cu Noni Beaumont. Noni entregando na Nathan van Arneman. No ta domina. Awor ta Pampu tin e bala. Cortico pa Chandor. Ora cu Liana ta slice kita bunita. Libiana ta domina. Libiana ta poniendo Irek na careda riba e banda derecha. Coriendo Irek, Irek, Ike. Irek ta yega e bala. Irek ta sigui avansa. Irek ta keda cu e bala. Irek cu su pie robes ta cruza. Rechazo di Gato. Bala ku ta resultá serka Jandino. Jandino ta inkele bon den buraku pa Malon ku no a sigui kore, pero Blanke no a ripará ku Malon no a kore, el a disidí di saka e bala na banda. El a pa su siguridat, no? El a buska siguridat. Di defensa. Saka di banda pa Vespo, sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. Nos ta gano 25 minuut. Buscando 26, Sanchez den parti defensivo. Tocando ke portero James. James ta domina for di su area. E tin sa cara e ta wak. E ta bai ke pase largo dilanti. Caminda e pase a bin e ta dale atrobe. E ta bin sali na banda na fabor di ekipo. Na fabor di ekipo. Na fabor di ekipo di Real Rincon. Bos di Boneiru 94.7 ke narashon ku ta zona te den bo kurason. Awor ta Santiago. E keeper. Santiago pa Santiago. Esaki ta Jamison Santiago. Dilanti pa Arneman. Kòrtiku. Gigio ta hinka pia, pero Santiago ta gana e bala. Tokando kòrtiku pa Van Arneman. Santiago ta toka e bala pa su portero ora ku e árbitro ta pita un tiru liber na fabor. Mari pa un round ku Renny ta di tres bia mi ta mira Nathan ta pèrdè e bala. Anto ku ta bira peligroso pa ekipo di Vespa. E ta di atenshon mi ta kere pa e kuerpo tekniko sigur sigur si no e por kousa nan gol ki ora ku ta. Korekto. Eustacia ta bai di atake, ta dal un pase, kabesaso di Sentje, otro kabesaso ta di Eustacius be. Bala ku ta kai serka e hungador ku ta e bandanan ku ta perde bala, esei ta e hungador Roel Frans. Si, Robert Frans comete un infraccion ey, bala bira tiro liber na favor di Vespo, Jandino ta bay cambia bala largo riba e banda drechi coriendo Gilbertson Piar, Gilbertson ta kap bunita, e ta purba na bay laga Noni, e ta bolbe kap, e tin sa cara e ta wardando un compañe ta haña Gigio, Seiba, Seiba cortico den rechazo ta bin di Van Andeman. Coriendo nan ta e hungador Rashid cu ta domina den parti defensivo, tocando cu Casper mesora. Casper lastrando e bala, hañando Jandino den medio campo, ta bolbe toca e bala patras. Jandino ta toca e bala patras pa Rashid, e ta entrega bek na Jandino den medio campo. Mei mei den circulo central, Chando Piar ta haña e bala, e ta toca patras pa Casper. Casper di sacar a wak, mientras Gato ta bay den atake, pase pa ta bin pa Gato, kita pa Santiago. Aki nan nos ta haña Chando ta kòp, Malon ta dominá pa Vespo. Meimei e tin dos hungador riba dje ta tok'el pa Chando ku ta bai dale bala largu dilanti. Bon pa Sencha, awor si Sencha den área ku tiro ta dale portero bon ke bala bala. Un tremendo atake awor di Vespo. Si, si, si. Un tremendo atake, anto e bala pasa bai laga Blanken. A wak si Sencha ta bibu ku el a a, a kose. Lo mas ripara tambe ta ku ekipo di Real a kambia e bandanan, Rowell a bai. Sí, bo ta mira ku Fabio Aguirre, e kapitan, a bini hunga na su posishon di kustumber. Korekto. Ku ta riba medio kampo, e parti e parti robes, e parti links, e parte iskierda. E kapitan Fabio Aguirre ke a bin hunga, Rowell a bai riba e banda drechi. El parte derecho. E partido ta empatá na sero ketu bai. Nos ta na 28 minuut di wega. Empatá na sero mientras nan ta atendiendo ke hungador Diverson Piar. A ricibi un reaccion chikito ei. E ta ei. Y tur cos ta ok pa nos por haña e partido ta bai continua. Ta bai kontinuá ku e partido empatá na sero djis aki rato Britania kontra Jong Colombia. Hugada di fair play el a bira. Hugada di fair play. Eustacia entregando e bala na Libiana. Libiana ta ala bin hopi den parti defensivo. E ta dominá. Na banda e ta haña Beaumont, riba e banda robes e parti izquierda, kanando drentando den teritorio di Vespa, e ta krusa e bala te dilanti buskando Noor, kabesá pa Rashid, bala ku ta bai kai serka Seintje. Seintje ta filtr'é dilanti, e ta haña e hungador Marlon. Marlon tokando kòrtiku ku Jandino. Jandino ta bai bèk pa Seintje. Nan ta tokando den nan mes teritorio ekipo di Vespo den e parti defensivo, Rashid. Rashid ta isa kara, e ta toka ku su portero ku ta James. Kòrtiku pa Casper. Casper awor ta kana bin riba e banda drechi. E tin Gato, pase ta muchu largu, e ta dale, e ta dale, e ta dal den e banki kaminda e hungadornan di Real Rincon ta sinta. Mikel a mira Gato sinta ahi riba nan. Atakando Real Rincon riba e banda robes. Ay, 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 Fabio Irek no a yega e bala. Sake di banda pa Vespo, sero pa Vespo, sero pa Real Rincon, 30 minuut di wega. Daimere Casper pa Gato. Ruwentley Anthony buscando Piar. Iverson Piar pa Gato. Gato cambiando e bala completamente pa Marlon. Riba e banda robes ta domina. E ta cana bin duro di meimei tereno. E ta sigui move den su mes teritorio. E ta ketu bai. Awor ta den sirkulo di e pase largu ta bini muchu duru. E ta kai tòg bon pa Piar. E ta buskando Steiba ki tapa Eustacia. Dominá pa Beaumont. Riba e banda robes e ta bai bèk meimei tereno pa e posishon number seis ku ta Oliana buskando Van Anneman. Tokando duru dilanti poniendo Noor na kareda pero e bala ta resultá serka James. E portero tokando ku Rashid. Rashid di Vespo. Meimei den mediokampo bo ta haña otro number seis ku ta Chando. Chando ta entregué na Malon. Malon ta haña Jandino. Jandino ta warda un rato. E ta hinka e bala muchu duru pero koriendo Jimison Piar. Gilbertson Piar ta bai krusa. E krusa ta bin bon den area. Nos ta entrando Steiba. E peliger ta ei. Malon ta lope bala. Penalti! Nos a mira Pampo bai tira un chilena awor e yega e bala. El a kere imita Lito? No, nos tin costumbre mira Chando tira, Chando no, Pampu tira e chilenanan si. Ora ke ta den Uruguay e ta tira e chilenanan. Aki nan nos a mira e e hugada den e scaramush ku tabata tin den e e area. Den e doelgebied. E arbitro a pita un penalti na momento cu Chamo bay burba na tira. Eustacia a drenta un poco fuerte riba dje y mesora e arbitro a pita penalti. Rowel, Rowel, Rowel Frans. Rowel Frans a drenta y nana. Net un tiki lat. Net, net un tiki lat cu a causa e penalti pa ekipo di Vespo. Vespo cu oportunidad di bay dilanti. Na 32 minuut di wega nos ta. Chamo Marlon ta tras e bala. Marlon ta kla e ta tira! E bala! E bala! E bala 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 ta den gol! Pa Vespo! Vespo aki nan na di 32 minuut pa medio di un penal ta manda nan Bai dilanti, Marlon ta anota esaki despues un bon penalti kobra. Esaki si un bon penalti kobra, no mirando esun ku nan a desperdisia den wega kontra di Britania. Korekto. Awor ki si nan sa di probecha. I te na momentonan aki nan a Sí, ya buta pasa pa keda di tres ya lugar. pasa nan manda Cha Chando bai tira den wega kontra Britania. Ya awe nan manda Marlon mes a disidí di Sí. tuma e pa e tiki den su enkargo. I awor Vespo ta dilanti uno sero, bala ta den teritorio di Real Rincon. Den parti riba e banda robes, e lusnan den stadion a bira un poko mas kla. Awor nos ta mira mas miyon ora ku Eustacia tin e bala ta entreg'el na Libiana. Bek pa Eustacia, Eustacia ta filtr'é dilanti pa Roel Frans, bek pa Eustacia, buskando kompañé ta toka pa su portero Sifmar Sentiago. Obi, saludo pa Obi Winklaar, Obi, un mensahe, bo ta akinan, mèld bo mes. Na caseta di transmision. E bala ta yegando cerca Roel Eustacia. Eustacia tin e bala. Ora cu Libiana ta pidi pero e ta opta pa bay pa su portero Santiago. Sifmar Santiago si ta duna Libiana e bala. Libiana ta nos comungando medio campo. Nos ta mira hopi bia ta la bin te den e parti defensivo. E ta busca e ruimte no. E ta busca e ruimte pa ke por hunga sali. Su intencion ta sali toca e bala. Entonces nan a mira el a reclama caba nan ora cu nan haci un gada largo di nan ban toca e bala sali toca e bala pa nos por yega dilanti. Esey a tene den su cabeza. P'esey mi ta Jameson kere ta bou. Santiago bai ta dal e bala dilanti domina pa Fabio Ire. Fabio ta keda cu e bala bon pero Jameson Piar mas mester sa cu e speed di F dieseis ey ta yega na tempo pa causa un tiro di skina na fabor di ekipo di Saludo pa Jairo. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincon ku ta perdi 1-0. Real Rincon ta perdi 1-0. Esaki ta bira nan di tres tiro di esquina ku nan ta haña. Ten de Vespo mes mi mira ku un tiro esquina. Un tiro! No pasó nada. Sanchez ta sali ke bala, e ta entreg'é na Marlon, autor dje gol, ta kana bini den mei tereno den su mes teritorio buskando kompañero, ta bai ke pase largu dilanti pa Steiba. Steiba koriendo ku Santiago. Santiago ku tin mas tantu speed ku Steiba ta yega e bala promé, e ta buta e bala abou, e ta tok'é kòrtiku kinan pa Libiana. Libiana ta entreg'é, no, awor Libiana e bala. Ta Blanca na pasa e bala pa Libiana. Awor saliendo kinan ta Eustacia. E ta filtra e bala bunita pa Aire, ke kapitan ta kita bai laga Rubentley Anthony. E ta hañ'el ku Giberson Pia, pero e ta sigui avansa. E ta laga e ta bai purba. E tiro di dje ta dal den kurpa di Rashid. Resulta serka Chando ku ta entreg'é na Pampu. Pampu ta kapa, e ta pèrdè e bala kinan ku Oliana. Oliana ta toka un poko patras pa Libiana. Libiana ta laga e bala bai pa Van Anneman. Nathan van Arneman ta wanta e wega un rato den sirkulo sentral e ta haña Oliana ku ta toka pa Eustacia ku ta abri e bala pa Nonny riba e banda robes ku ta bai krusa. E ta krusa e bala tambe. E ta kabesá. Akinan dominá pa Ruwentley Anthony ku ta rement'é. Mandela ta dilanti buskando Stable ku ta dominá. No, e ta lòp un tiki e ta lag'é pa Marlon. Marlon ta kana bin. Marlon ta buta e bala abou. Marlon ta sali fo'i un. Marlon ta sigui avansá. Nan ta tumb'é. No, e ta keda ku e bala meimei dos tres hungador. Arbitro ta pita tiro liber. Pa Marlon. Un kò kai fe Oliana riba vèlt. Sí, el a pasa un webui. El a kai un kò Esei kai. ka Oliana, bo a mir'é no? El a kai michi, el a kai michi, un kò Sí, kai michi. Marlon tin kamiseta number 22 riba su lomba, dos pato den riu. E ta e outor dje gol di ekipo di Vespo. Penalti bon kobrá. Casper tokando ku Ruwentley Anthony, tokando mas patras pa Rashid. Rashid tin espasio p'e kana. E ta filtra e bala dilanti pa Marlon. Malon, El Chamo, tocando na banda pa Jandino, riba e banda robes e parti izquierda, bek pa Chamo, cu ta Marlon, awor ta Chando, Chando cu su pia robes e ta dale dilanti, rechazo ta bin di e defensa, e bala ta cay cerca Senche di Vespo, Senche ta purba capa, e ta entrega e bala na Marlon, Marlon ta cambi'e pa Casper den parti defensa buscando Gato, Gato ta bay e bala, wak e bala un dal bosnan. Saka di banda pa Real Rincon. Bala ta bek den tereno cerca Noni Beaumont. Tocando pa Oliana. Oliana cortico pa Eustacia. Ta buscando Irek. Tocando bon pa Oliana. Real Rincon tocando word den nan parti medio campo. Libiana ta den su territorio. Ta cana bay riba e banda drechi. E ta entreguele na un hungador cu ta Jamison Santiago cu a bay riba e banda drechi. Su pase no ta bon of e no ta riba tereno pasa. El a sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Un saludo pa tur hendenan, fanatikonan di Vespo, tambe fanatikonan di Real Rincon. Mi ta haña ke fanatikonan mester keda steun nan ekiponan si. Ora e dos ekiponan aki ta yen ta hunga ku otro no. Stadion ta yen yen. Anto mi ta haña ku e fanatikonan tin ku steun nan ekiponan. Bin yen na stadion. apoyá nan ekiponan den kualke situashon ku nan ta den. Awor aki nan ta hungando pa di tres i kuater lugá. Por ta nan ta bai gusta mi, nan ta bai bolbe bisa mi ta papia ku e kens. Nan ta bai bisa mi ku mi ta papia ku e kens. E bala ta den parti defensivo di Real Rincon. E ta serka Marnix Eustacia ku ta bira bai bek riba e banda drechi pa e haña Jamison Sentiago. E ta kana ku poko poko trankilidat bai ku un pase duru bu dilanti koriendo Blanken koriendo Blanken pero e bandera bai laira. E bandera bai laira. Si, pero e refri a hasi seña ke lijstman bis'é e ta bute out bal. Mi ta mirando un bon komunikashon entre e arbitornan, sigur sigur, pa purba di evita di trese problema. Pasobra problema hende nos tur ta. Tur nos tur por faya, anto e komunikashon ta hopi bon bo ta mira ke lijstman pa ke arbitro. Korekto. Bon arbitrahe di tur e weganan. Si, si. Esei ta sigur. E arbitrahe, e weganan ta ta na un nivel altu, e arbitrahe tambe tabata ta na un nivel Bastante of hopi apsetabel. A nos pone asina. Semper bai tin ora en bo mesa e temperatura e cayente di dirigentenan, di coachnan. Pero nan tambe ta hende. Un bia bo por faya un bia den un wega. Ta normal. Ta un hende nan ta. Aya afo nan ta faya ke var mes. Imagina bo nan sin e var. E bala dilanti Pampu ta perde bala kinan. E ta yega serka e hungador Libiana. Libiana tokando meimei pa Oliana. Oliana ta buskando kinan Eustacia. Ta haña Eustacia filtrando e bala pa Hire pero hinkando pia ta Gilbertson Piar. E ta entreg'el e mesora na Ruwentley Anthony. Tokando e bala dilanti pa Jandino ku no por kontrola. Eustacia ta gana e bala den e parti defensivo. E ta tok'é. Pa Libiana su so den medio campo. Mi Libiana ta tarda un poco, Pampu ta yega cerca dje, Libiana ta sigui avanza riba su pia robes, e ta bay riba su pia drechi, e ta entreg'el na Rowel Frans cortico pa Libiana, kinan Chando ta slice kita e bala bunita, e ta entreg'el na Jandino cu ta kap bin riba e banda drechi, buscando compañero, e ta buscando Gigio, pero e bala domina kinan pa Eustacia, Eustacia ta bay suela, atacando Giberson, Giberson ta bay laga Santiago, e soke portero, e soke portero, e tiro, e tiro, e bala, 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 e bala. E bala ta den gol! Vespo! Siki Kouja. Vespo ta amplia score akinan. E ta Ta dos pa nada un tremendo hungada akinan di Piar e ta kita bai laga Eustacia prome ora ku ta haña Santiago ta ta den un afloop pa bai bek bai defende el a logra kita e bon fo'i kurpa i el a haña su soke portero Sifmar Santiago anto el a schuif e facil facil asi wega dos pa nada pa ekipo di Vespo ku ta enfrentando ekipo di Real Rincon. 41 minuut nos ta hungando Vespo dilanti dos pa nada. Vespo dilanti dos pa nada den e partido. Gol ka kai na di 40 minuut pa medio di Giberson Piar di Vespo. Ora el haña su soke portero, el a bente portero riba un banda y busca e otro huki pa asina haci wega dos pa nada. E bala ta sigui drei riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad cerca Oliana. E ta entreg'é na Van Arneman. Mas patras Noni ta entreg'é na Eustacia. Kambiande di pa su portero Sentiago ku ta bai buska e otro un Sentiago. Di Sentiago pa Sentiago riba e banda drechi e ta entreg'é na Blanken. Blanken ta tene bala den tereno e ta bai bèk patras pa Sentiago. Sentiago ku su portero Sentiago. Nos tin ku bisa bo si Ansiki. E ekipo di Real Rincon Si ora nos bai wak e posishon di bala, e ekipo di Real Rincon tin e posishon. Sí, Pero nan ta korekto. tras dos pa nada. Korekto, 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 korekto. Nor buskando Libiana den e bala. Pero nos tin ku bisa bo ku sigur sigur e ekipo di Real Rincon tin e bala hopi den nan poder, pero nan ta tokando mas den nan mes tereno. Vespo ta laga nan toke kaminda Vespo ke. Esei tambe tin pasobra bo por tin e bala. Sí. Bala bo tin. Yega bo tin ku yega. Korekto. E bala ta den tereno, e ta yega serka van Nathan van Anuman. Meimei pa Libiana. Libiana ta sali for di Rashid. Rashid ta tumb'é. Bo ta kòrda e hugada ei? Sí, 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 sí. Bo ta kòrda e hugada ei bai kumpra pan ku yerba, ku tur kos ei? Rashid di e biaha si e ta sosodé. E biaha si e ta sosodé di no, mi ta pará bo mesora. Esei e mester hasi e dia ya. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Nan ta perdi dos pa nada. Real Rincon ta tras dos pa nada. Ken por a kere? Nathan van Arneman. Por ta nan no ta interesa den un kopa di tres di tres puesto. Ya. No, nos a, ora nos a papia ku e direktor tékniko dja bierne, Gijsbert a bisa nos nan ta bai p'e di tres puesto. Pero awor ki nan ta tras, e bala sali. Sake di banda pa Vespo. Cambio ta bai tuma lugar den ekipo di Vespo. Gilbertson ta sali, Deto Trinidad ta drenta. Riba, riba e prome plania ku nos a haña, Deto Trinidad mester a kuminsá e wega. Nos no sa ke a bai, nan a splika nos algu ku a sosodé i nan a disidí di start ku Steiba i laga Deto bai banka. Awor ke Deto ta bèk den wega na lugá di Gilbertson Piar. Bek den wega, drenta wega na lugar. Ah, drenta wega. No, pasobra e ta ta riba e plania pa kuminsá, no. E bala ta serka Estacia. Estacia ta toka pa tras. Rowel, Rowel. Nos bisa bo, por poko ta komete Un fayo chikito ei. Atakando Real Rincon ku Oliana, nan ta tumb'é. Archie tin ku kai pa Chando. I e ta hek Archie tambe. Nos tin 44 minuut. Dos pa nada. Pa Vespo. Tiro liber tambe pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Mientras su aki ta sucediendo kanti liña aki. No, no tin nada particular. Tiro liber pa Real Rincon tras dos pa nada. Nos tin wak cuanto minuut adicional nan ta bay duna den wega. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Un minuut adicional nan ta bay duna. E bala ta cerca Libiana. Tocando Nathan van Arneman mas patras pa Santiago tocando trankil ekipo di Real Rincon. Eustacia ta ricibi riba e banda un parti riba e banda robes. E ta filtra e bala buscando Noor pero kita bon pa Gato. Un pitazo ta bini kinan di e arbitro Da Silva ta bira un Tiro liber na fabor di Vespo. Vespo cu Chando tocando patras pa Rashid. Rashid ta avansando un tiki ta entrega e bala bek na Chando. Chando ta tarda cu e bala ta wordo kita pa Libiana. Libiana ta cana bay riba e banda drechi. Libiana ta sigui cana e ta opta pa wanta un rato e ta keda cu e bala. E ta purba sali for di Seintje. Nan ta bringando, nan ta tumb'é, arbitro ta bisa no tin nada, wega ta sigui. Ora cu Jandino ta gana e bala, e ta entreg'é lekinan pa Deto. Deto ta dominá, bon butá pa Steiba. Steiba ta biel'e pa Ruwentley Anthony. Avansando ekipo di Vespe, Cruce ta bini, kita p'e defensa. Pitazo final! Final dje promé tempu, nos ta bai sosiego cu Vespo dilanti dos pa nada riba ekipo di. Riba ekipo di Real Rincon. Renny, mi tin ku bisa ku ya kaba na Mortis Place, nan ta sigui nos. Nan ta sigui nos na Mortis Place kaba poniendo wak e wega di Vespo Real aki esperando e gran final aki rato di Young Colombia enfrentando ekipo di Britania. Un saludo pa tur esnan ku ta sigui nos yanan. Y nos tambe e halftime aki nan. Nos ta e halftime mientras tanto ku ekipo di Vespo ta ariba na e momentonan aki, 45 minuut, dos pa nada. Vespo ta tin, no ta tin e bala masha, manera bo ta bisa Renny, pero nan ta ta hungando hopi vertical, hopi direct. Tres toke nan ta dilanti nan gol, anto nan a probecha di tur e chancenan ku nan haña e penalti, kual tabata un penalti y tambe esun e hungada ku a kaba na gol. Dus nos a kere nos a ban pa un break i dis nos a bek pa e siguiente 45 minuut ku ta bai bira e laatste pida dje partido pa di tres luga entre ekipo di Vespo i Real Rincon. Aha, nos ei, nos ei. E partido ta bai continua awor aki entre ekipo di Vespo enfrentando ekipo di Real Rincon. Nan ta hungando pa di tres di cuatro lugar den Copa ABC. Nos tin cu corda nos sponsornan tambe, esun cu ta haci esaki posibel. FFB, Endibon, Cecilia y Wegi Number Boneiru. Tur esnan ta haci esaki posibel. Nos tin cu mira tambe den ekipo di Real Rincon un cambio. Cabay a subi, Cabay a subi y Todey tambe a subi. Nos a double check un beki wak ta na lugar di ken nan subi. Pero e partido ke ta bai dos pa nada pa ekipo di Vespo. Vespo ta un plan di atake, Deto ta ricibi bala den su poder, e ta bira mas na banda pa Papo, Papo ta kita bira hungando un dos ku Deto, bunita e drenta, e ta bin e Ora ku bandera ta bai alto akinan posishon adelanta. Papo den posishon adelanta. Saludo pa tur ku ta sigui nos riba tur nos plataformanan. Sperando pa e gran final entre ekipo di Jong Colombia enfrentando ekipo di Britania di Aruba. E bala bon cruza akinan drentando ta Fabio. E tin Senche riba dje. Senche ta drenta bon akinan. Bon sliding di Senche. Bon sliding akinan Senche. Cu ta laga e bala dal den Fabio inteligentemente. Pero un saki di gol. E ta wòrdu saká mesora pa James. James pa Castro, Castro pa Trinidad. Rashid. Rashid den área penal. E ta bala duru dilanti buskando ta Esteban. Pero bon ba pa Eustacia. Marnix. E ta sakia na banda pero un saki di banda. Nos a mira tambe ku De Palm tambe drenta wega. Ahorita tres kambio tin. E bala mas dilanti awor aki Papo ta risibi e bala. E ta kita kai ora tin un foul kometí ki nan. Di Real Rincon riba di Vespo. Papo ta na suela. Dos pa nada ketu bai e partido. Rashid ta ricibi bala den su poder avansando. Mas dilanti ta bin ku un tiro dun kila pase mal mal mora ku Oliana ta pasa yama tanki. Salena word ekipo di Real Rincon pa medio di Todey. Todey largo buskando De Palm den plan di atake. E ta di peliger. De Palm ke bala. E tin Casper riba dje. Casper ta yega ta kubri. Sake di gol pa ekipo di Vespo. Ku ta riba ketu bai dos pa nada. Nos jugando 48 minuut. E bala sa kami sora Deto ta risibi e duna lele na Anthony. Anthony pa Casper. Casper mas pa tras, mas meimei. E dun gele ki nan pa Frans. Ta bringando e bala. Awo Frans, e ta perde ele ku John. E bala ta dal den Frans debe un sake di banda pa ekipo di Real. Saki di bala. E bala saka mesora. Pa pa de Palme ta perde ku Deto. Deto den plan de atake done na Papo. Papo ke bala ta done mas dilanti buskando bek pa Deto. Saliendo otro ekipo di Verso den plan de atake ora ta kita pela Ganoni. Pero e bala ta kai serka Marnix. Marnix Autacia. Duro dilanti rechasa bala ta kai bon pa Caballo. Caballo ke bala de Deto den posishon korekto ora ku Anthony. Anthony ta drenta bon akinan pero Caballo ta hasi un infrakshon. Tiro libre pa equipo di Vespo. E bala saca corte que para Rashid. Rashid na Sencha. Sencha que vale su poder. E tin Fabio riba dje dale duro dilanti pero Blanco ta yama dan que ta domina cu pecho bonita. E don e cortico pa Todey. Todey. Todey tambe bala mas pa tras pa Marex. Marex pa Beaumont. Beaumont ke bala. Saliendo bo ekipo di Real Rincon den plan di atake. Nan ta tras score di dos pa nada. John. E tin ku bin ke cruce. Portero James a sali korektamente. Korektamente portero ta sali teniendo su poder. E bala mesora. Rashid ke bala su poder. E duna na Sanchez. Ta kita bonita. Ta kita bela ka Fabio. E ta dale cambio bala completo. Punto y pia. E, mucho duro. Dentro por tene esaki den terreno. Saki di banda. E ta saka mesora. Tokando awor mas patras. Marnix. Marnix ta risibí. E duna na Oliana. Oliana hala mas patras den parti defensivo. Oliana bek pa Marnix. Marnix un tiki dilanti buscando aki nan ta De Palm pero bon aki nan ora cu si corectamente De Palm ta comete un infraccion. Ora cu Anthony ta pasa kita e bala anto De Palm ta scopi un ado. E bala saca mesora Castro ke bala den su poder e ta ingisa cara buscando un compañero nes e linea cu ta parte veld na dos na na Deto. Deto pa Anthony. Casper ta ricibi bala den su poder. E ta bay pa Rashid. E tin caballo riba dje. E ta bay mas patras su portero James. James cortico pa Casper. Den parte defensiva awor ta Vespa mas ke bala tocando. E ta bay bek Anthony. Nan ta riba score di dos pa nada wardando ekipo di Real Rincon acciona. Casper ta dale bala largo dilanti nan buscando ta Papo. Papo na careda. Papu, e ta ka bunita, e ta laga ele pa dedo, dedo no bin ke kruse, portero! E bala ta keda pa Marlon, Marlon ta buska modo di bai ora ku tin infrakshon korektamente. Infrakshon di Marlon. E bala saka mesora. Oliana ke bala den su poder. E ta leba pa Marnix. Marnix ta ranka e bala duru dilanti. Buscando ota Fabio, pero bala ta kai te serka Rashid. Rashid ta kabesa pa Marlon. Marlon tin banco riba dje. E ta leba su portero James pa kalma e partido. Nan ta riba dos pa nada. Preparando pa e gran final un beki. Jong Colombia enfrentando ekipo di Britania di Aruba. Tur esaki bo ta haña na Bos di Boneiru. Awor ta Frans ke bala su poder, e ta bira mas na banda buskando ta Marlon. Marlon ke bala, tin Blanken riba dje, ta kita bai laga Blanken, e ta kaba bai laga un bai laga dos, ora tin infrakshon akinan di ekipo di Real. Ta komprende infrakshon kontra Marlon. Tiro liber. Marlon mete tras e bala. Marlon ku Frans. Frans esun ta bek esaki. Atenshon. E cruce ta bin rechasa akinan pa Mane Custasi. E bala ta bon si sali na banda ora tin un sake di banda pa ekipo. Saki di banda pa ekipo di Vespo. E bala de poder awor aki di Santiago, Sifmar Santiago ta abri mas na banda pa Marnix, avanzando awor ekipo di Real Rincon. Tocando mas dilanti, un pase largo aki na busca nota Fabio. Fabio ta domine cortico pero no mucho bon, ta cay cerca Frans, Frans ta domine, tin Todey riba dje, dunde na Marlon. Marlon ke bala, e ta isa cara, dos compañero ta dale den Fabio ta kai pa Marlon, Marlon ta duna na Sentje. Awor pa Piar. Esaki ta Chando. Chando Piar. E ta duna ele na Marlon. Tocando ekipo di Vespo. Aki aya. Bala awor seka Rashid. Nan ta riba score di dos pa nada. E bala mas dilanti awor. Anthony ke bala. Ta bi bek mas patras. Dun'e na Casper. Casper ta isa cara. Buscando un compañero ta bay pa Rashid. Rashid Trinidad ta ricibi bala den su poder. Senche avanzando awor den un plan di atake awor tocando bonita saliendo awor Marlon ta ricibi e tin Blanken riba dje ta busca un di belaga Blanken e ta haciendo un kenshi bonita saliendo e ta toca e bala pa Chando Chando un pase largo buscando ta kico Frans E ta den plan di atake. Cruz e ta bin. Portero! E ta kai saka dedo. E tiro tuku bin. Dedo ta fake. Ora ta dal den Benoni. E ta rechas'é duro dilanti. Ora ku Castro ta perde bala akinan ku Caballo, Caballo ta buska do pal pero no ta logra konekta bala bon a bira un saki di banda pa ekipo di Vespo. Mester ta na un hungadó na suela. Laga nos mira ta ken. Parse mi ta Marnix. Marnix na suela. E partido wantá nos un yama danki na tur esnan ku ta sponsor esaki. Fundashon Wiki Number Boneiru, Indibon, Gobierno di Boneiru, Sicilia Motors, Multipost Toshiba i Sharit Piloto. Nan tur ei ta hasi esaki posibel. Anto ta nan mes a trese gran final aki rato entre ekipo di Britania enfrentando ekipo di Young Colombia. E bala den portero wak dje portero James e ta risibi el e ta domin'el ku su pia. E tin Rashid nan sega dje duna Rashid kortiku. Avansando saliendo bo ta Rashid Trinidad e dun'el pa Frans. Bek pa Rashid. Tokando bo ta ekipo di Vespo wardando ekipo di Real sali nan sena kos. Rashid ta domina e bala bek ku pecho. E bala ta den parti defensivo e ta dun'el na Casper. Casper ta Isacardo tocando mas dilanti ta duna na dedo cortico un gana un dos pero bala ta resulta tercer cu Oliana. Oliana pa su portero Sifar Santiago Sifar Santiago dale duro dilanti buscando kinan ta John John ta domina ta duna na de Palm saliendo di un plan de ataque no ta offside ta bon bon atacando equipo di Real e ta kita bela un e cruza cruza bin pa tras na banda bon plan de ataque kinan de Palm. Do Palma kinan. Un bon atake pa ekipo di Real. E bala saka pa e duna Marlon. Marlon back pa Saintje. Saintje e tin tres hungador ta kita belaga tres hungador di Real. Enton ele mas dilanti buscando ta Papu. Papu no ta domina bon pero Saintje mes a pasa kita trewe. Saintje ke bala ora ku tin un foul korektamente kinan di Oliana. E van a saca mesora. Marlon, Marlon ke bala. E ta perde. Ke un jugador di Real Rincon. Dale mas dilanti buscando ta John. John ke bala en su poder. John e dale duro dilanti buscando De Palma. Awor e cruce tuku bin pa Caballo. De Palma ke bala. E cruce tuku bin. E ta buscando un compañero ken e duna. Y un hende ta habiele kinan pa Caballo. Caballo no ta domina. Ku Rashid ta yama danki. E bala ta kai seka De Palma. Seka de Fabio. Fabio ta buska un bela Gasenche. E ta pega e cruce. Por aki nan ta salvacion. Tiro di esquina pa equipo di Real. Nan ta tras dos pa nada. Fabio ta segundo bes esaki. Fabio Direct. E ta bin ke cruce, cabeza aki nan pa Casper, ta kai seka Blanken. Blanken ta busca bon bin un tiro bala ta kai seka Papo. Papo pa Marlon. Marlon den plan de ataque. E ta ba Anthony pa Casper saliendo ora cu Lopez ta rechasa e bal aki nan. E ta perde el bek cu Anthony. E ta un un foul aki nan ora cu referee bisa nada no a pasa. E ta bira un tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Vespo. Nan ta riba dos pa nada. Di nos a yega net 60 minuut, 6-0. Tiro di eskina pa ekipo di Vespo. Deto ta e segundo bes esaki. Mientras tanto nos water boy ta yegando aki. E cruce ta bin halto. Cabeza pa Fabio. E ta kai seca Frans. Ora ku Frans ta saca e bala completo foi stadion. Man, ta tur e bestianan pa atrás den kunuki. Saca di gol, bala saca mesora pa Sifmar. E domingo na Oliana. Oliana na Fabio. Eric. Oliana back ta recibi e tin Santiago ta su portero. Awor ta Marnix ke bala den poder. E ta toke mas na banda. E ta duna na Beaumont. Beaumont kortiku kinan pa Dodey. Bek pa Beaumont. Tokando awor ta ekipo di Real. Buska modo di sali pa e korte ventaha. Nan ta tras dos pa nada. Awor ta Oliana ta risibi e bala duna na Fabio. Fabio Eric. Ora ta bira un sake di banda. E bala un aba Marlon, Marlon mas patras. Rechasa aki nan di Rashid ora ku Era un tiki preshon di kabayo. Blanca ta saki saki mesora, buscando domina kinan pa Rashida, ta gana e posicion kinan riba caballo. Ora cu Rashida bai na suela, pero caballo ta sigui hunga ketu bai, e ta lope bala, dunando na Fabio. Fabio, Fabio back pa caballo, caballo so ta core cay aki. Awe bala ta cay cerca Fabio. Mientras tanto cu Rashida na suela, e laña sla na e parti mas debil y fuerte di hende homber. Ambo. E parti mas fuerte débil oh. Bon mensahe di Lesman, puntr'é. E tin un dozijn, Dios, e ta kla. E ta wòrdu atendé pa su masahista. Ba mira esam, si bo tin doló i nan kologá nan, e doló ta kita. Jong Colombia Britania ki rato ku den e gran final di e Copa ABC. Un art di fair play di bira bo. E bala ta sigui lora aki den stadion. Casper ta ricibi e bala. E ta tole kere pa Anthony back pa Casper. Den parte defensivo bo ta ekipo di Vespo ke bala. E ta duna na su portero James. Marlon ta ba bin te den defensa bin pidi e bala pero James bisa ele no. James ta abre bala completo pa Anthony e ta domina. E tin de palm riba dje. Do palm pa Casper. Casper un masa mei peligroso pero Sencho te e ta duna ele pa Marlon. Marlon ta ricibi e bala. E ta un masa mei pa Frans. Frans ta domina pa bai kita bai laga Lopez. Ora ku bon aki nan e bala ta dal e ta kai di bon tok pa Marlon. Marlon ta bringa pero no ta logra tene e bala den tereno. Ora ku Frans na suela. Frans na suela aki. Nos ta hungando 6, 4 minuut. E partido 2 pa nada pa ekipo di Vespo. Ku na e momento nan ta bai para di 3 lugar den e Copa ABC aki. E tiro ta bin na banda. Kere tiro di skina, no? Sí, tiro di skina. Tiro di esquina pa equipo di Vespo, tambe wòrdu hasi pa Deto. Justin Trinidad. E number 9 di equipo di Vespo. Atenshon, e cruce ta bin cabeza aki nan pa Bumonte, ta kai seka Sentje. Sentje ta bin ku un tiro! El ke te den Cookies cornerback. Camino la bila mande. Saque e golpe equipo di Real Rincon. Oliana que bala en su poder de Sifmar, el portero di Real Avenochi. E da bala duro dilanti buscando que nada Bumont. E bala ta bons, Bumont ta domina ku pecho, ta tudo aquele mais dilanti buscando do palo, do palo na recebi, ti dungador riba dje. E ta busca modo ki ta bai lage, bala ta kai di bom back pay, e ta domina na Jong. Jong ora ku rechaza kinan pa kas, pero bala ta dal den Jong bai afo. Anto ta bira un saki di banda pa ekipo di Vespo. Buenas, buenas. E banda saka mesora kortiku. Anthony ta dale duro dilanti, buscando ta Papo, tocando un dos ku Deto, saliendo den plan de ataque ekipo di Vespo. Atenshon, e cruce ta bin! Ora ku Blanca ta trese salvacion aki nan. E bala ta bounce kai saka Marlon, Marlon ta bin ku un tiro! No! No pasó nada. E bala saca mesora, Today ta ricibi, e tin Frans riba dje, ta bira completo buscando un compañero. E no tin wende ainda. E ta bay back pa tras pa Oliana. Saliendo awor Sifmar Santiago, e ta duna na Bumon. Bumon ta domina bunita, ta busca modo bira Anthony, pero no ta hacia buen pa Dedo ta ricibi e bala. Atencion, e cruce tu bin di Anthony, ta lea pa tras pa Dedo, Dedo domina. E ta cu tiro na banda. Mientras tanto e bandera di Jong Colombia ta bay alto aki. Na buta bandera back di Jong Colombia ei. E bala ora poder di De Palm. De Palm, ta busca modo de Anthony, pero bon corta aqui nan. A bota casco bala su poder, dale pa su poder James. James. E ta dale duro dilanti buscando ta Marlon. Pero bala ta bounce. E ta cae Goliana, ora bala ta sali. Bay resulta tercer ka Lopez. Marnix. E ta perde bala. Ora ku tu un slide nen aki nan. Un peliger. Cartier Boliana. Sami atenshon sa minero nan bandera di Jong Colombia bay alto aki. Te den stadion aki na Rincon. Tiro libre di peligroso. Sa kin mi atrás e bala ku e bala en su poder ta Papu. Lara. Lara ta tras e bala. Nos tin un barrera di 4 hungadó te ainda. Korekto. I Papu ta tras e bala. Atenshon. Papu ta bin e tiru ta dal den barrera e ta kai bou mes pa Beaumont. Beaumont ku bala su poder. E ta isa kara. Ken e tin? Niun hende. E ta dal e bala largu buskando kabayo de Palm pero Casper ta pasa aki de bala e ta kap bai bek den parti defensivo. E ta duna el a James. James ta bria mas na banda. Ora e bala ta mal pasa akinan pero tok Sanchez ta logra gané pero ta perde ku Fabio bringando. Sanchez ta kita e bek fo'i Fabio. Ora ku tin un brincada akinan e ngada bruto. Es Caballo ta drenta bruto akinan. Correctamente. Mientras tanto ku Real Rincon ta un cambio. Bon, Vespo tambe. Semi ta bay drenta. Celestijn ta bay drenta pa equipo di Real. Y Clemencia ta bay drenta pa. Vespo. Tiro di di Vespo. E bala saca mesora. Están Celestijn entra partido. E don ele cortico nan pa Fabio. E ta be mas pa tras, no mucho bom, paso e ta perde ele kinan ku Chando, Chando pa Marlon. Marlon ke bala. E ta bai mas pa tras, ora ku Bunita Sentje ta hole kabayo. E ta dun'é mas dilanti, dun'é kinan na Papu, Papu ta kap. E tin Jong riba dje, ta push'é, e refri bisa nada no a pasa. Saliendo awor di poder Rincon, un pase largo buscando De Palm. De Palm ke bala den su poder. E tin ku bin ku un kruse. Clemencia ta yega korektamente pa rechasá esaki. I Trinidad ta riba bek den tereno. E bala saca mesora John. E ta dale de parte di un jugador di Clemencia. Rechasa duro dilanti. E bala ta cai aki nan cerca Celestijn. Awor ta Marnix, duna na Oliana, tocando e equipo awor di Real Rincon. E ta isa cara. Ora ta duna ele na Celestijn. Celestijn ke bala. E ta un ele mas dilanti buscando kinan ta Blanken, pero no ta logra tene bala den tereno. Saki di banda pa equipo di Vespa, ora ku Senchi ta bes esaki. Equipo di nos hungando 7-2 minuut. Gana equipo di Vespa 2 pa nada. Rechasa aki nan, weta kai saka Frans. Awor ta Blanco ta recibe bala, ta busca ele pa caballo, pero bala ta bounce. Ora ku E bala na di James, James duna na Casper, Casper pa Clemencia. Clemencia subi na lugar di Anthony. E bala ta dal den pulmon, ta sali na banda di un saki banda pa ekipo di Vespo, ku ta riba skor di 2 pa nada. Mientras tanto, Renny ta bek huntu ku nos. Bos di Boneiru 94.7. E partido ta na e momentonan aki ketu bai 2 pa nada pa ekipo di Vespo. Aki den di dos tempu. 73 minuut di wega nos ta hungando atakando Vespo un bia mas riba e banda drechi. Nan ta sali e portero Sifmar. Ta sali. E parti medio campo nos ta mira ekipo di Real Rincon saliendo riba e banda drechi un pase filtra ku ta yega te serka e portero James. E parti defensa. Botin Casper pa Rashid. Hañando Chando den medio campo. E ta traha e bal un tiki, e ta biele pa Clemencia. Clemencia ta dale den curpa di e hungador, pero e ta logra gané. E ta entreg'é kinan pa Chando cu un pase dilanti pa Steiba. Steiba ta perde bala. Ora cu e hungador Marlon Jantino ta gana e bala, e ta entreg'é na Papu, Pampu buscando Marlon, pero e pase ta mucho largo, e ta yega cerca Sifmar Santiago. Sifmar a saca e bala kinan, kinan nos tin ke bala ta e hungador Celestijn. Celestijn. Celestijn a drenta e partido. E ta libiana su pase no a bon, e ta sali na banda na fabor ora ku tin un kambio. Jerver Clara ta bai drenta e partido na lugar di Jandino. Frans ta sali i Jerver Clara ta drentando e partido. Dos pa nada pa Vespo dilanti, hungando pa e di Posishon number 3. Vespo tocando den nan medio campo. Den circulo central Marlon ta ricibi camiseta dos pato den riu 22 riba su lomba ta entregue na Saintje. Back pa Marlon. Marlon cambiando completamente riba e banda derechi den e parti defensivo y nan ricibiendo e bala ta Casper back pa Marlon. Marlon ta cambia bin riba su pia derechi ta toca cu Rashid. Rashid ta avansa. Rashid ta sigui bai riba e banda buscando cu Saintje ta haña Saintje. Saintje ta hinkele meimei den buraco y nan buscando Chando cu no por controla. Bala ta resulta tok serka Rashid ku ta entreg'el na Marlon tokando patras pa Casper. Nan no tin purá pasobra nan ta dilanti dos pa nada ekipo di Vespo entregando na Clemencia. Clemencia bek pa Casper. Daimeré Casper dilanti den medio kampo. Ke ala kita pero Chando ta bring'é ta keda serka e hungador Ku ta Caballo, e ta entreg'el na Libiana. Libiana bai laga un, Libiana puru bai laga di dos, e ta keda ke bala, e ta purba meimei, dos, tres, dos, un, dos, tres, un, dos, den area grandi, Libiana ke bala! No, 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 no pasó nada. Mientras tin hungador Marlon na suela di Vespo, autor di un di e golnan di e ekipo di Vespo. El a score e prome gol pa medio di un penalti. Y nos tin ora tambe tur esnan cu ta haci e transmision aki posibel henter e festival di futbol aki. Multipost Toshiba, Gobierno di Bonaire hunto cu Endemon, FFB nan tur esaki. Cecilia Motors. Nan tur e ta hasi esaki posibel pa nos por mira e tremendo futbòl pa tur esnan ku no por a yega esnan ku ta sigui nos afó na Kòrsou, na Aruba, na Hulanda, tur kaminda. Clemencia meimei tereno pa Deto. Deto ta kap. E ta perde bala kinan ku Caballo. E ta entreg'é na Libiana. Awor Real ta bai buska pa kòrta ventaha. Sake di banda pa Real Rincon. Nos ta hungando 77 minüt di wega. Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta sona den bo kurason, esun ku ta trese alegria den tur kas. Bos di Boneiru den Kopa ABC. Deto ta dominá pa Vespo. Marlon ta gana e bala, e ta pèrdè, árbitro ta pita. Árbitro ta pita un tiru liber na fabor di Vespo. Tiru liber na fabor di Vespo. E tiro liber ta wòrdu kobrá pa Clemencia. Kòrtiku pa Marlon buskando Casper kambiando pa Rashid ku ta risibí meimei den parti sentral. E ta avansá bai dilanti filtrando e bala bon kinan pa Clara. Clara ta haña Steiba. Sweiba ta swing den bashí pero e ta keda ku e bala. E ta bring'el e bon ku Zacaria Lopez. Árbitro ta pita. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor di Real Rincon. Ora cu Steiba parse a trapa Zacarias. Anto e ta bisa refi ta Oliana trapa Zacarias, no ta e. E men su mes hungador a trapa su mes hungador. E arbitro da Silva ta papia cu Steiba. E wega ta kontinuá. Risibiendo e bala akinan De Palm. Ta De Palm es? Blanken. Blanken, Blanken tin ke bala. E ta pèrdè bala ku Marlon. Marlon ta trese trankilidat den e parti medio kampo, hañando Chando den su banda. E ta bia riba e banda drechi, pero e pase ta lora, lora, lora sali na banda na fabor dje ekipo di Real Rincon ku ta tras dos pa nada. Libiana no por controla e bala ta sali na banda awor na fabor di ekipo di Vespo cu ta dilanti dos pa nada. 79 minuut nos ta hungando ya e dos otro ekiponan ta preparando caba pa nos bay e gran final djis aki rato di e Copa ABC. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Marlon pa Clemencia, back pa Marlon, mata con pecho poniendo e bala abou, tocando patras, arbitro ta pita tiro liber. Caballo ta drenta un poco fuerte riba e hungador Marlon. Horsepower. Tiro liber pa Vespo. Nan ta brasa otro, bon nan ta bini den mesun pais no. Atacando Vespo riba e banda derecha e cruce ta bini den area portero ta sali e ta pompa e bala. Rechazo ta bini e bala domina pa Libiana. Libiana ta bira kara buskando un kompañero, ta bai ke pase filtrá, Dominki tapa Vlemencia. Kita akinan pa Marlon. Marlon ta bai laga di dos. E ta manda nan bai kuma pan sin sen ora ke ta dale den kurpa di otro hungador ku ta Noni Beaumont. Nan ta perde bal, arbitro ta bisa no tin nada saliendo Real Rincon den plan di atake subiendo ku e hungador Celestijn. Celestijn ke bala. E ta tokele patras. Risibiendo e bal di nan ta Libiana. Libiana ta avansa. E ta sigui avansa. E ta sigui bai. Libiana nan ta tene. Karchi ta bai kai pa Marlon. Karchi ta bai kai pa Marlon. Karchi el pa Marlon. E ba mira e kon e arbitro a reakshoná. Sí. Huh? Bon pe moné e bonoriano nan, e reafri nan paga tinu mira. Kiko reafri hasi awor? E ta evitá. Un wela mira kon Libiana a sali ranka bai pa bai tras di e homber. Ku mal intenshon el a kue e refri mei kue tene ranke na su kaminda bisel rustu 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 parei. Hopi bon hopi bon hopi bon akshon di e arbitro Silva. Atakando Steiba di Vespo riba e banda robes e ta wanta un ratu. E ta bai kambia riba e banda drecha i nan Detto ta drenta e ta domina na rant e area tokando kòrtiku kita pa Oliana. Detto ta gana e bala bèk e ta tok'e riba tras pa Clemencia. Clemencia ta but'e bèk pa Detto riba e banda drecha i avansando Vespo e krusa e ta bini den area. No, e ta sali pafor di liña ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Vespo tin dos, Real tin sero. Nos ta hungando 82 minuut nos ta yegando. Aki nos haña Todey ke bala. Den su banda tin Celestijn. Celestijn di Sandro Karawaga ta filtr'é na liña muchu duru su pase. Muchu duru e pase. E ta bira sake di gol pa Vespo. Bos di Boneiru, e radio ku no ta pretendé di ta number un, tampoko nos ta pretendé di ta number dos, i nos no ta pretendé di ta number tres tampoko, simplemente nos ta nos mes. Krioyo, krioyo, Clemencia ta risibí e bala riba e banda drechi, dilanti, Kinai ta buskando Deto ku ta laga e bala sigui kore. Akinan nan ta perde bala ku Libiana ku ta bai den atake ta entreg'el na Celestijn. Celestijn ta filtr'el un bia mas dilanti. Muchu duru parse ku e pasenan di Celestijn aki. E intenshon ta bon pero. Su pina ta fresku no. Laga bini fi banki. Vespo ta bai sali atrobe ku Marlon. Marlon ta opta pa bai pa defensa. James, e portero ta risibi e bala. E ta entreg'é na Rashid. Rashid ta dale na liña. Akinan Seintje sinti su pie ei. Arbitro ta buta ku tin un kambio. Sake di banda pa Real Rincon. Mientras tin un kambio ta bai sali, no, pa pa Vespo. Marlon ta bai sali for di e partido. Marlon ta bai sali for di e partido. Marlon ta el a haña un karchi hel awor nan ke menti el a hinka un gol El a tambe. hasi tur kaba El a hasi dus. tur ko kaba nan ta saka kamiseta 22, dos patu den riu ta sali. Marlon el colombiano ta abri caminda pa Felix. Reydolf Felix haci su entrada den e wega. E bala domina akinan pa Blanken. Trahando. E bala ta sali na banda na favor di Real Rincon Ketubay. Sake di banda. Today. Su toke, kòrtiku kinan pa Oliana ku ta bai den atake. Oliana ta purba na bai laga hungador. Nan ta rank'é, buta bou. Arbitro no ta pita. Ora ku Vespo ta bai den atake. Tin un man grandi ta sali. Karchi ta bai kai. Karchi ta bai kai. Karchi ta bai kai pa Chando. Karchi ta kai pa Chando. Kòrá tambe mesora. Pasobra ta tin un el kaba. Chando ta tin un el den e promé tempu. Te ta su gaña e promé karchi el di wega. Karchi el ta kai pa Redolf tambe. E e e man a dal, e man di Chando a dal e hungador basta duro den su kara, e hungador su kara ta sangrando. Su nanishi. Su nanishi. Si e hungada tabata ta un parti fuerte na mi ta kere echando el a bai bira el a zwai su man anto su man a dal den kara di e e hungador Celestijn y ya el a haña su karchi el ta tin un karchi el kaba automaticamente e ta bira kora esaki nan ta kosnan ku ta pasa durante wega tambe Si. Gaucho ku tin ora bo no por evita nan. E ta mustra manera ko ku ta un pa malu pero no ta pa malu chando bai kos. Fut kontakt no, futbol ta un deporte di kontakt, tin aksidentenan ku por pasa sin bo por a yuda, pero bo mira tur ku Celestijn por sali bon for di situashon aki. Mi ta kere ku e ta e ta par e ta un tiki grave nei. E pone mi kòrda den wega di Es lo ke pasa ku Mbappe den Copa Europeo. Ah, si. Si, si. E na nishi. E na nishi. E ta kos. Ridolf tambe hay un karchi el. Riba un hugada un poko fuerte ke el a bin net despues di esun di Celestijn. E refri a duna un karchi el tambe. E ta ben asistencia tambe di Roto Kruis. Nan y Jonan tambe ta Irenio pa yuda Sí. e parti medico. Tiro liber en todo caso ta pa Real Rincón. Perdí dos pa nada. Hungando 86 minuut e cruce ta bini. E cabezazo kita bon domina. Riba e otro un banda pa Zacaria Lopez cu ta cruza mesora. Na Noni, Noni a cruza. E bala kita aki nan pa Steve e ta swing. E ta sinta bon riba su pia. Ora cu bringando e bala nan e hungadornan di Real Rincon Scaramouche nan ta keda cu e bala. Tiro ta bini e ta dal den curpa di Steve. E ta resulta cerca Noni Beaumont tocando mas patras pa su portero Santiago. Santiago Cortico e ta buteli nan pa e hungador cu ta Libiana. Libiana cambiando e bala meimei den tereno di medio campo pa Oliana cu ta dale ke pase largo dilanti buscando Caballo. Caballo bringando cu dos hungador riba dje. Clemencia ta swing saca e bala na banda. Nan a tira dos tres ronchi, dos tres caproli bou un rato e brasa otro. Ato ate arbitro a para mira ki nan ta hasi ku ku nan. Mi ta kere ora Clemencia mira ku ta caballo di no no, mi wanta un rato ki. El a el mester a guarda algo. El mester a guarda algo. Mientras tanto ku un cambio riba Celestijn, numero 23 a subi. Si. Ke afo no subi lugar Celestijn? Saque de banda pa Real Rincón perdí dos pa nada. 88 minuut di wega. Caballo pa domina. E rechazo ta bin di Steiba. Arbitro ta pita un tiro liber na favor di Real Rincón. Kevin Paul a drenta wega. Na lugar di Celestijn. Hugada di fair play. Libiana tin e bala den su poder, e ta kapa, e ta lora, e ta wak ku un pañe, ta opta pa bai den defensa serka Oliana. Oliana ta buskando kinan e ta haña Blanken. Blanken na banda. Akinan e ta haña e hungador ku ta De Palm. De Palm ta kapa, e ta bai meimei tereno, pasa e bai lag'el, yegando i nan Ridolf. Tardando un poko Clara, pero Clara ta bringa e bala, e ta keda ku e bala, e ta hala e bala patras, tokando kinan pa Ridolf. Ridolf kòrtiku, buskando Pampu. Oliana ta drenta, e ta pusha Pampu, e ta bira Pampu ta bai. E ta di dos toch? No di dos. E tambe ta haña su karchi. Si. Oliana tambe ta haña karchi. Anto e ta bira e di dos karchi el. E di dos karchi el ta kai kòrá. Inteligente si di papi nan, el a buta su curpa, bo ta bini dal bo ta dal den mi pa mi frike. Karchi kòrá kai pa Libiana. E di dos karchi el a bira kòrá. Libiana no, Oliana, Oliana. Oliana, Oliana, Oliana. No Libiana, Oliana ya karchi kòrá. Sin duda e arbitro a dirigi bon partido. Tremendo partido el a dirigi, atento riba e hugadanan. Caminda el a mira ke ko por a sali fe man, el a entre met, el a drenta den mesora. Anto asina bo ta bo ta bo ta paya e wega. Sí, korekto. E wega no ta bira un wega. Nan ta babol'e ba deto. Ah, mi ta kere Doje Cacho kora un cambio tectico. Nan a entrega, nan a subi Curtly Villar na lugar di Deto. Anto nan a bota cinco minuut mas Ma abai. comprende cu na Deto mester a cuminsa e wega, pero parce den e warm up el a sinti algo, de manera nan a yama un lesion den e warm up. Anto nan a cambia laga Steba cuminsa. Despues atacando Vespo, tiro ta bine, bale, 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 bala ta den gol. Oh! Vespo ta bai ariba 3 pa nada, e gol ta di Pampu Clara. Clara ta clara e di 3 gol. Papu! Un bon hungador, un un tremendo hungada. Henter partido e ta un hungador clave pa ekipo di Vespo. Mi ke sa pa henter e Copa ABC aki, anto mi ta kere ta un bon premio pa e era haña pa haña chance di anota un gol pa celebra e obra e e presentacion ke ta tin den e copa aki. Tres pa Vespo, sero pa Real Rincon. Nos a bolto 90 minuut. Bo mira cuanto minuut adicional Cinco, cinco. 5 minuut adicional. 5 minuut a keda, awor ta 4, 3 y media keda cu Real Rincon por wak cu nan por empata e partido. Cual ta bira hopi dificil. Siam ta hari nos pero asina e ta Siam, bo no sa nunca. No perde fe. Atacando un bia mas, Clara, esaki ta otro un Clara. E ta sigui bai ke bala, e ta kap. E ta perde bala ku Caballo. E ta gan'el e bek. Ke ta bira bek. Real Rincon daña e bala den un pushamentu di Libiana. Tiro liber pa Vespo. Todo kaso bo sa ku Real Madrid a empatá awe unu unu. Paso nan a yuda Barca ayer, nos sin ta wòrdu yuda. Aki nan e refri nan djaki nan no ke tuma sen. Mientras tanto bala, bala, bala ta sigui drei. E ta cerca Clemencia. Clemencia. Ta lora sali for di hungador Rirek. E ta dale malu dilanti. E ta bira sake di banda na favor dje ekipo di Real Rincon perdi 3 pa nada. Mi ta kere Real Rincon entrega tambe kinan. Real Rincon a entrega y keda conforme cu e di cuater lugar. Ora ki Real Rincon ta perde su di tres wega sigui, no? No, si, su di tres wega sigui, no? Si. Anto di dos bia cu Vespo ta gane tres pa nada. Si. Pasobra nan a gane tres pa nada caba den campeonato. Den playoff. Si. Den buel di seis sigu bin tera. Si, korekto. Ta net ora ku nan kuminsá Vespo al al pep up bek lampi fison. Kabayo ke bala e ta perde bala. Kabayo, no se kere ke ta puro sangre, pero e parse kabayo paso fino. Ora ke ta serka e hungador atakando. Akinan Piar su pase no ta bon, kita akinan bon pa e hungador ku ta Blanken. E bala ta kai bek serka Blanken. Blanken ta buskando un kompañé, e ta kap, e ta bira, e ta wak, e ta bolbe kap. Den parti defensivo e ta entreg'el na e hungador ku ta Santiago. Bek pa Blanken, kòrtiku pa Libiana. Libiana ta bira den parti medio kampo, e di sakar e ta wak. E ta buak e ta haña Jojo, pero e no ta haña Jojo, e ta bolbe bira bai. E ta sigui kanu bai un poko mas riba e banda robes, buskando un kompañé, parse ku ta nan mes ta ganá. E no sa kiko e hasi ku e bala, e ta opta pa duna Santiago e bala, paso e por a keda kla. Lopez, Lopez. Lopez, si, Zacaria Lopez el a duna e bala. Zacaria ta buskando kinan, Todey, Todey ta pèrdè e bala ku Kurtley Piar, Todey ta gana e bala bèk, e ta bira pa e bai den atake. Tin un tenementu, tin un pushamentu, Todey ta keda ku e bala, e ta slice, Todey ta keda ku e bala. Todey ta abri e bala na liña, einan e ta haña un hungador Nonny Bomon ku ta krusa pafó e tereno. Bala ta bek den tereno. Clemencia no por traha ke bala, e ta sali na banda. Clemencia ta para na soño. E ke ta pidi Clemencia? Pitazo final di e partido y Vespo ta ekipo ku ta kaba na di tres lugar den. E Kopa ABC i Real Rincon ta keda na di kuater lugá. Esaki ta e parti final, nos ta laga Siki Koucho duna boso algun detaye, ya nos ta bai prepará pa e gran final ku ta bin djis aki ratu. Korekto, ekipo di Real ta kai vensí aki nan 3 pa 0 kontra ekipo di Vespa, ta bira di tres partido ku nan ta bai guaña derota i Vespa ta keda na di tres lugá den e kampeonato di Kopa ABC. Manera Rene bisa, nos a bai prepará un ratu sosegá pasobra djis aki den final, e final di Kopa ABC, ora ku Jong Colombia ta bai enfrentá ekipo di Britania di Aruba. Dus bai dal un koi bebe, bai dal un snacks i prepará un kos pasobra e final ta bini un beki aki den stadion na Rincon.